Hola a todos, ahora lo que voy a hacer es limpiar un poco toda esta canalización de hierba, porque con las lluvias y todo ha crecido bastante toda esta hierba de aquí. Entonces voy a limpiar esto y ya veréis qué cambio más bonito va a hacer esto de aquí. ¿Vale? Venga, vamos a ello.
mirad qué bonito cómo ha quedado todo este tramo de la canalización. Esto de aquí es una poza del agua donde se recuperaba el agua para regar los viñedos antiguamente, para que no se fuera todo hacia la riera, ¿no? Y ahora ya se aprecia todo otra vez, después de haber cortado toda la hierba, como habéis visto en el vídeo. Y nada, pues me alegro mucho que os haya gustado, que os suscribáis al canal. Si tenéis alguna duda, cualquier cosa, pues lo escribís en comentarios y me ayudáis mucho si os suscribís y recomendáis al canal. Un abrazo a todos y nada, nos vemos. A disfrutar de la vida y de las cosas que nos gustan, como a mí, la piedra. Un abrazo.